ni Naibata na manatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Ibagas Tuhanta Jesus Kristus, pepatah bahasa Indonesia mengatakan tak kenal maka tak sayang. Jadi, halani ai patandahon hanami diri nami, halani on ope na pertama sahali tene hanami mangidangi kurianta on. Age pe domma perkenalan bani sermon, domma perkenalan bani na maposo, domma perkenalan bani sektor kantate. Jadi perkenalan muse sadari on, karena ya kan? Haganupan, goran nami Pandita Lubart H. David Manihuruk. Asal huta Boharang Gaol. Domma marhajabuan pakon inang, boru Purba Tambun Saribu. Riap do hanami ijon pakon niombah tolu halak. Sitahanan naboru kelas 2 SMA, si nomor 2 dalahi kelas 1 SMP, janah si nomor 3 naboru kelas 1 SD. Jadi paima imutasihon atap pe ipindah tugaskon hanami hu GKPS Resort Batam Barat on, mulai tahun 2023 das hubani 2026, hanami mangidangi selaku pandita na maposo lansia Naomi Distrik 4. Jadi tolu tene ijolom hanami, pandita na maposo, lansia, sonai age Naomi. Janah sonari hanami tading di perumahan GMP Blok M nomor 38 di Tanjung Piayu. Janah sonai ma, ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata na gabe ambilan na madear banta bani minggunta sadari on, minggu papituhon dob Trinitatis, hata ni Naibata tarsurat bani buku Ester bindu 9, mamungka ma ai humbani ayat 11 das hubani ayat 19. Ester bindu 9 ayat 11 das hubani ayat 19. Sonon ma hata ni Naibata isuratkon. Lanjar bani ari na sada ai das ma bilangan ni jolma na binunu ibagas huta Susan hubani raja ai. Dob ai nini raja ai ma dompak puang bolon Ester: Domma ibunuh halak Jahudi i huta pamatang Susan 500 dalahi, sonai homa anak ni si Haman na 10 ai. Aha gakni ibahen sidea i tanoh ni raja na legan in? Aha ope pangindoanmu? Maningon bereon do ai bam, anjaha aha ope sihol ni uhurmu? Maningon pasauton do ai. Dob ai nini si Ester ma: Anggo dear ni uhur ni raja in, sai ipalopas raja in ma age patar halak Jahudi na i huta Susan, mandalankon lomban bani parentah sisadari on. Na lopas ma ase igantungkon anak ni si Haman na 10 ai bani hayu. Jadi ihatahon raja ai ma ase ibahen sonai, ipadalan ma parentah i Susan, gabe igantungkon ma anak ni si Haman na 10 ai. Age bani ari 14 bulan Adar, martumpu-tumpu do halak Jahudi na i huta Susan. Anjaha ibunuh sidea ma 300 halak i Susan, tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ia halak Jahudi na legan ai, na i nagori ni raja ai, martumpu-tumpu do pagoluhkon hosah ni sidea, gabe seng tarkahua munsuh sidea. Ibunuhi sidea ma 75.000 halak na mangkagigihon sidea, tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ai ma na masa bani ari 13 bulan Adar, anjaha bani ari 14 marsarang ma sidea, gabe ibahen sidea ma ai age marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Tapi anggo halak Jahudi na i Susan martumpu-tumpu do ari 13 ampa ari 14, anjaha marsarang ma bani ari 15, gabe ibahen sidea ma ari ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Halani ai, anggo halak Jahudi na marianan i dusun-dusun, ari 14 bulan Adar do ibahen sidea ari malas ni uhur, ari marpesta-pesta ampa ari bosar, anjaha marsipiring-piringan do sidea bani ari ai samah sidea. Hatamu, ale Tuhanku, arta siharganan ai. Horas hubanta ganupan. Hita ganupan bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, anggo iring-iring hita nongkan sibasahon bani ambilanta ai. Kira-kira, ise ma humbanta on na adong manangar janah mangidah humbani sibasahonta ai na ganjil? Bahasa Simalungun ganjil da? Na aneh. Adong? Adong, bapa inang. Humbani ayat 11 sibasahonta nongkan ai, das hubani ayat 19 ai. Bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, lang adong isobut sahali pe pasal goran ni Naibata. Anggo ihut-ihut hita nongkan sibasahon ai songon sebuah laporan. Bahasa bangsa Israel songon na isobut bani bindu 9 ayat 1 ai. Adong do hape ni halak na domma martahi-tahi, janah sihol mamboiskon halak Jahudi. Tapi, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, sebalikni do na terjadi, sedo bangsa Israel na bois, tapi bangsa na martahihon sihol mamboiskon bangsa Israel ai do haganupan. Anggo itarik hita tongkin otik pe lang hu pudi bani ambilanta on, aha do dani singkam marbarbarni? Maningon bunuhon ni bangsa Israel ma, sonai nongkan bahat ni jolma ai. Bapa inang, ternyata bani pargoluhan ni bangsa Israel, dob konsi mulak ma sidea hu Jerusalem, dob konsi tarbuang sidea hu habuangan Babel ai. Ternyata tidak mudah untuk memulai hidup yang baru. Tidak cukup memikirkan bagaimana mereka akan membangun bait suci yang telah rata dengan tanah, tetapi juga roh do humbani bangsa-bangsa na legan laho mangolati sidea pajongjongkon rumah panumbahan. Na dob konsi gabe puang bolon ma si Ester on, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Ijon ma hape terjadi adong borit ni uhur, atap pe boi sobutonta, adong iri hati atap dengki. Lang halani si Ester jengesan humbani anak boru na legan. Lang. Tapi, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, adong perbedaan hasomalan antara halak Jahudi pakon halak Persia. Jadi anggo halak Jahudi pitah marsombah hubani Naibata, janah pitah marhabiaran hubani Naibata, aha pe na masa. Halani ai ma bani sada panorang, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, sonaha ma carani ase boi halak Jahudi on ibunuh, ibahen ma, isahapkon si Haman ma hubani Raja Ahasweros, ase ibahen sada aturan, ase haganupan na ibagas gomgoman ni Raja Ahasweros maningon marsombah hubani raja. Ijon ma, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, terjadi ma konflik. Na ija si Mordekai, lang ra ia marsombah hubani Raja Ahasweros. Pitah marsombah hubani Naibata, janah ai ma ibahen si Haman dalan laho mamunuh haganupan halak Israel. Halani ai ma, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, halani domma gabe puang bolon, domma gabe permaisuri si Ester, ai ma anak ni bapatuani ai i harajaon ni si Ahasweros. Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, mangelek-elek do si Mordekai hubani si Ester, ase ipatugah ma na masa ai hubani Raja Ahasweros, janah ase maluah bangsa ai. Tapi, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, apalah yang bisa dilakukan seorang perempuan? Aha ma na boi ibahen sahalak naboru marimbang sonai ma haputusan ni raja na lang boi iubah atap ise pe kecuali iubah raja ai? Halani ai ma, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, anggo ibasa hita bani bindu 4, adong do hata na luar biasa ipadas si Haman hubani si Ester na gabe boruni ai. Nini sonon, ise na pabotoh-botoh? Bahasa gabe puang bolon sadari on ho ibagas harajaon ni si Ahasweros. Anggo bahasa Indonesiani, Haman mangkatahon sonon, siapa yang tahu kalau hari ini kamu menjadi permaisuri di dalam kerajaan Ahasweros? Artini ai, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, seng adong namin maksud ni si Haman laho mamaksa si Ester, tetapi salinari, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, adong do pangarusion bani Mordekai, bahasa sasintongni segala sesuatu na terjadi ibagas pargoluhan ni si Ester, tentu ada maksud pakon tujuan. On do na gabe pergumulan banta, pandita, sonaha do na cara ni Tuhan manogu-nogu goluh nami? Lang na lang martonggo hanami, pandita, lang na lang ipodari hanami niombah nami, pandita, tapi lalap do sonai, pandita, lang na lang mangkorja bujur hanami, pandita, lang na lang martoruh ni uhur hanami, pandita, lang na lang rajin hanami hu gareja, pandita, lang na lang roh hanami hu partumpuan, pandita, tapi mase sonon-sonon do lalap pargoluhan nami, pandita? Kita Kita sulit untuk melihat cara Tuhan bekerja dalam kehidupan kita. Maol tumang ididah hita cara ni Tuhan. Hape sasintongni, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, gati do itangar hita, apakah ai siparambilan, apakah hita, tarlobih ma ai sanggah pangatohon, gati tumang do hita mangkatahon bahwasanya hidup ini adalah seperti misteri. Artini ai, lang boi itontuhon hita, anggo A ma hubaen, A ma dapot au. Anggo B ma hubaen, B ma dapot au. Bukan berarti juga ketika A saya kerjakan, saya mendapatkan B, itu bukan pekerjaan Tuhan. Bukan. Bukan juga ketika saya mengerjakan B, tapi saya tidak mendapatkan B, malah saya mendapatkan D. Bukan berarti karena saya kerjakan B, tetapi saya mendapatkan D, berarti di sana tidak ada Tuhan. Apapun akan Tuhan lakukan agar bangsanya selamat dari segala ancaman. Lang ai do na gabe ambilan partonggoanta. Sanggah ihatahon Tuhan Jesus, Ahu do parmahan na madear. Parmahan na madear mambere hosahni laho mangkophop biri-birini. Maka itulah yang dilakukan oleh Tuhan. Apapun Tuhan lakukan demi untuk keselamatan bangsa na hinaholongan ni uhur. Halani ai ma, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, kita harus pastikan di dalam kehidupan kita. Jadi porini pe hapeni, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, sonai age hasomanami na maposo. Hidup ini tidak mudah. Ai itu pasti. Lang murah goluhta on. Bahkan ra, ya, songon mahol ni kehidupan na idompakkon bangsa Israel, terancam do pakon hosah ni sidea. Sehingga kesulitan hidup yang kita alami sehari-hari tanpa kita sadari, ada dua dampaknya. Yang pertama, yaitu seperti ubi atau seperti batu. Apakah itu? Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Anggo gadung, anggo sanggah anak-anak, ya. Jadi yakin kami kalau na maposo kami di sini, nggak ada lagi yang makan ubi yang mentah. Ya, jadi kalau saya masih sering mencuri ubi orang, dimakan. Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Pataridah hita ma tong malas ni uhurta ai. Kai do kan, ise nongkan manyangka roh manuk-manuk pagujon. Lang adong da. Tapi na sobutonku sonon. Ulang ge, ya ulang ge sonon. Ih, tongon do hape tonggo ni pandita ai. Artinya jadi kita kan, ya, setelah kita menemukan cocok do na ijalo hita ai pakon pangarapta, baru porsaya hita, tongon do tonggo ni pandita ai. Tapi anggo lang cocok, Pak Pendeta, tonggohon ham ma, songon lang cocok do tonggo ni ham ai. Iya. Au yakin au, anggo majelis jemaat ijon, halani adong pengalaman nami, Bapa Inang, adong sada jemaat na ongga ida hinan, lang adong sada pe majelis jemaat na ra manogu na boritan, apalagi manonggohon na boritan. Husungkun ma, mase Bapa? Justru anggo domma boritan, maningon sitonggohonon do na boritan, ningku. Botoh ni siang balos ni sada bapa, ai pandita, risiko ni ai ma pandita, na tonggohon pandita, hape mate. Jadi tonggo diri ai ma mambaen mate na boritan ai pandita. Ise pakku pandita, gabe habigi holi au pandita, nini. Langsung tau deh bapak, bonai ujon ma, tonggo ka mase mate ham, ningku. Bisa kita merasakan bahwasanya seringkali walaupun itu tidak cocok ini. Ya, bukan itu ini. Tapi bagi kita, na cocok banta ai do na bani sidea. Kita selalu memberikan semua kesimpulan, kita yang menentukan kepada Tuhan, "Tuhan, ini yang cocok sama saya." Ah, sonai do homa na marrumah tangga, kan ai do kan? On do na cocok bakku, nini. Jadi anggo sanggah martunangan, "Makan apa, Dek?" nini. Kan ai do kan? Iya, "Pecel, Bang." "Janganlah pecel, pangsitlah." Halani mahalan pangsit daripada pecel. Kan ai do kan? Marusaha do cari, marusaha do cari-cari aha ge, ya, cari-cari sensasi. Kan ai do kan? Sebenarnya saya tidak mampu. Sebenarnya saya lemah. Terima kasih Tuhan. Tapi Tuhan sembuhkan saya. Tapi Tuhan tolong saya. Tapi Tuhan mampukan saya sehingga tetap bisa menjadi bapak yang baik, bisa menjadi ibu yang baik, bisa menjadi anak yang baik. Karena saya marmalas ni uhur ma tongtong hita ibagas Tuhan in. Amin. Martonggo hita. Paima martonggo hita, mangalo hita hata ni Naibata, mandoding hita Haleluya 192. Hata-Mu ale Tuhan, ondos ma bani uhurkon. Solin ma tongon Tuhan pangarapan ampa malas ni uhurnami manjalohon, manggoluhkon hata-Mu. Halani tenger do uhurnami, ipasirsir Ham do tongon malas ni uhur, pangurupion, sonai age haluahon bannami. Halani ai Bapa, patotap janah patoguh Ham ma pangarapan sonai age haporsayaonnami ibagas ganupan pargulmiton ni goluhnami sadari-ari. Ase boi tongtong hanami marmalas ni uhur, marmegah-megah, marolob-olob, mangauhon hinadear ni layak-Mu in, na tongtong manramotkon, mansarihon, janah mamasu-masu goluhnami. Ase ondos ma tongon Tuhan hata-Mu in hubannami, na gabe onjolan ni haporsayaon ampa pangarapannami mandalani goluhnami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami, solang rap pakon tonggonami. Amen.